Ja mensen, goeiedag, goeiedag. Even kijken wat er gaande gaat vandaag. We gaan rechtstreeks direct naar het programma Akomfo na wi sani. Ik ben Kino Vien. Mensen, vandaag is 17 augustus, 17 september. No, bra, mi e go baka, mi e go baka. 17 oktober. Bra, sisa. Even een paar dingen rechtzetten hier, zodat de man no bar uit, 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 uit. Omdat zij de nono de, ik zoek te beginnen om direct alles in elkaar te zetten. Maar we gaan direct, we zijn live mensen. In het studio hier zo aan 604 Ronald Avenue, Glassboro, New Jersey. Wij zijn hier te beluisteren en te zien. Vandaag mensen, even, video ben even. Brada, sisa, mi e bari wan baka, wan bigi odi tide tapu a sonde baka na disi. Ik ben niemand anders dan Kino Vien. Titi na obia, mi e bari odi na nefa na nefa tata. Obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kabra fu kabra, profe fu profe. Mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu liba, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana. E bari un alamala pe un de, anga lespeki nanga sakafasi kon ini a program Akomfo na wi sani. Vandaag is zondag, wil te zeggen 17 oktober 2021. Mi wani bari ala den sma dape na Sranan wan bigi odi dape, den wan san de na ini Sranan kondre, un alamala dape odi odi. Un alamala dape na Para, Nickerie, Coronie, Saramacca, Bofo, Brokopondo, Sipaliwini, Drietabbetje, Langatabetje, ala den kondre san mi no kari, Guyaba kondre. Mi e bari un dape wan bigi odi, èn pe un de na Sranan kondre, Wanica dape, Kweeklusweg, un alamala dape, Jodenbreestraat, alamala den presi dape, Kweeklus, Wintiwai, Langatapu, Sunny Point, ala presi pe un de mi e bari wan bigi odi. Rangu pasi, Latru pasi, odi odi, lespeki, grani nanga sakafasi. Grani, grani, tide tapu a sonde baka na disi, èn den sma dape na Frascura mi e bari wan bigi odi, lespeki, grani nanga sakafasi. Odi odi, Veroniki. Odi odi, lespeki, Veroniki anga Celine dape na Frans-Guyana. Èn ala den sma dape na Frans-Guyana di mi no kari nen, mi e bari un dape wan bigi odi anga lespeki anga sakafasi. En dan ga ik helemaal naar Europa, mensen dape na Europa, mi e bari un dape wan bigi odi, tide tapu a sonde baka na disi. Ik ben Kino Vien. Un alamala dape na Utrecht, Rotterdam, Groningen, Wageningen, Zwolle, Lelystad, Hilversum, Utrecht. Ala den presi. Dape na Bembre, mi e bari un dape wan bigi odi pe un de. Èn ala den sma dape na ini België, dape brada Orlando ben tapu wan bigi dei. Wan bigi friyari san a ben abi. Èn sisa dape na Israel kondre, Rita Sorrowful ben tapu wan yari tu dape na Israel kondre. Ini den dei san pasa, mi e feliciteri un dape, lespeki, lespeki. Ala den sma dape na Frans-Guyana, Frankrijk, mi e bari un dape wan bigi odi, anga Engeland, anga Zweden. Odi, odi, pe un de, lespeki, grani nanga sakafasi. Èn so mi e bari den sma dape na Sranan kondre, èn pe un de, taki, un no teki a siki disi lawlaw, a siki disi, a COVID, na wan bababa bigi siki, sma e dede, dede, dede. Ala dei yere sma e dede, sama e dede na Sranan dape, mensen. A siki disi is heel, heel, heel erg, a griep disi. Èn den sma san abi sikiwan na oso èn na ati-oso, mi e taigi un kon esi esi baka na un lobiwan, anga den wan san go beri den lobiwan, tyari den go na sabana na a laste rust. A no a laste rust, den mi e taki laste, a no a laste rust. A langa, langa libi go doro. Yu ferstan? Want un sabi, wi leki libisama, wi leki yorka, no e dede. Na si e gwe, dan un tyari a skin go poti na ondro doti baka, ma yorka dape. Na so mi e kondoleri un alamala. Anga den sma san abi a friyari oso san mi panta taki a fesi. Ala den sma san abi a friyari oso, mi e feliciteri un alamala dape na pe un de. Mi sabi un nyan prodo, moi, Orlando, mi si a nyan san meki moi, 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 moi tori. Anga sisa Rita fu Sranan kondre, ik heb nog niets gezien, ik ben ook check Facebook, ma kande yu poti wan sani dape, ma mi e feliciteri yu fu dya a sonde disi dya. Tapu a di en friyari oso ben de 15. Anga Orlando ben de 14. Grani lespeki, taki na tata grantangi fu ala sani, mensen. Mensen, un mus sabi wan sani. Yu na konfo, konfo na yu. Altijd yu mus abi dati ini yu ede. Yu no fergiti, yu no puru en. Èn yu ne, luku mi o taigi wan sani, brada, sisa, tide tapu a sonde baka, disi a switi sonde baka, na e kowru dya baka, no, no, na e bigin kowru. Ma elke san mi wani taigi un, brada, sisa, taki unu leki libisama, leki konfo, un mus sabi wan sani san un musu sabi bun. Èn a sani san wi altijd e fergiti, toch, na no fergiti san yu ben si na fesi. No fergiti den boskopu san konfo ben tyari kon gi yu. No fergiti na a firi san yu ben abi bifo. Efu yu fergiti, go sidon dan tyuku fu kari den kon baka. Omdat san ede, den boskopu nanga den firi ben bigi. Èn dan efu yu fergiti èn efu yu no man kari den kon baka, dan brada, dan yu mus bigin, brada nanga sisa, dan yu mus bigin nanga wan nyun dei. Tak' vanaf tide mi o arki na misrefi, mi o bribi na misrefi, èn mi o lobi misrefi. Omdat san ede, brada nanga sisa, san mi e taigi un dyaso, furu fu unu, un abi wan sani taki un no abi pasensi, èn a tra sani tu, brada nanga sisa, san un abi tu, taki wi e libi ala sani leki, ach ya man, mi o du en wan tra leisi. Ya, mi o bigin wan tra sani, dan mi o du dati. No. Solanga yu skin, solanga den bigi sama fu yu san e waka nanga yu. Want un mus sabi wan sani, te mi e taki konfo, konfo na yu. Te wan apuku bari, te wan apuku, ya apuku tu, te yu abi wan apuku tu, dan yu na apuku, apuku na yu. No wan difrenti no de, yu na apuku, apuku na yu. Ferstan? Dati yu mus sabi, brada nanga sisa, taki yu leki libisama, leki yorka, leki konfo, yu nanga konfo fu yu na apuku fu yu, mus abi na a bribi tapu un tu srefi. Bika efu a bribi no de, brada nanga sisa, efu a konfo e kon e tyari yu boskopu, e tyari yu boskopu, e sori so, e disi, ala so sani, ma yu no e arki. Tamara, tamara, o ten baka, omeni yari, dan te sani o bigin miti yu, dan yu o taki ai, konfo no ben de, mi no ben sabi, mi no ben. A sani de, brada nanga sisa. A no taki a konfo no ben de. A no taki yu no ben sabi. Want ala den marki ben de. Ma yu sabi sonten, te yu e gro kon yongu, yu e lowe, mi no e taki yu e lowe, yu e libi, yu e du ala so sani, yu ferstan? Èn a sani san wi e du, toch, wi e bruya. Wi e bruya, sonten wi e bruya zodanig dati un no wani sabi noti abra unsrefi. Want te wi e taki, mi no wani sabi noti abra, wi e kari en, wi san de, wi e kari en san. Den libisma e kari en. Mi no wani sabi noti over konfo sani. Mi no wani sabi noti over a kulturu. Ma a pisi tori dati, a wan sortu manipulasi san sma e poti ini sma ede, taki, no, no go bun mi a sani, no go bigi, no. A sani a no kulturu, a sani na yu, a sani na a bere, na a famiri. Efu yu no go luku a famiri, efu yu no go luku yusrefi, go sabi suma na yu, go diki diki suma, go fende suma na a bere fu yu pe yu kmopo. A yusrefi e du. Efu yu taki yu e trowe, a yusrefi e trowe. Daarom te yu taki, mi no abi neks te maken a sani. Te sani e miti mi later, yu no kon bari. Want na den uitspraak san yu meki anga yu mofo, a dati o miti later. Èn te sani bigin miti later, dan yu o taki a sama wisi yu. Bika a dati furu fu e taki. Sama wisi mi. Of den sma no e gun mi. Ala sortu nonsens wi e tyari kon a fesi. Ma meestal a problema e sidon na yu. A e sidon na yu, èn a e sidon na no wan tra sma. Srefsrefi. Dan yu no kan go taki, yu no kan go waka waka e taki law sani nanga yu mofo, want a law sani mi e kari en. Omdat, luku no, brada sisa. A libi, a grontapu moi. Ma libisma e fuka en gamba. Libisma e fuka en te, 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 te. Omdat libisma, ala libisma, wani taki den na basi, wani taki den sabi sani, wani taki den wani te den basi abra trawan. Èn dati na a problema tapu a grontapu disi. Yu ferstan? Èn dido dido un sabi wan sani. Ala sma e suku taki tongo, ala sma e suku taki disi dati. Ala sma e go suku konfo. Ma den no e go suku densrefi. Den wani go suku sani fu den p'pa, den m'ma, den brada, den omu, den gran, ala sortu den wani go suku. Ma yu sabi san den e suku? Den konfo fu densrefi. Den no e suku den konfo fu den. No, den no wani sabi den konfo fu den. Den wani go sabi, ei, pe na Kromanti de, san mi granp'pa ben wroko, ma den no sabi taki a wortu Kromanti, den no sabi taki A nanga wan Kromanti granp'pa ben wroko. Yu ferstan? Kande wan bakru, kande wan yorka. Yu ferstan? Ma te a kon fa e kon, te a obia dati e waka kon, a zogenaamde obia waka kon. A obia taki en na Kromanti, en na Kromanti sososo. Ma a tru fu a tori, den no sabi, den yere. Ma dan den go waka go suku fu en. Yu ferstan, brada sisa? Èn dape, èn soms, mi o taigi wan sani, te wi o taki abra Kromanti, wi o taki abra dyaini. Ma son sma, toch, brada sisa, furu fu unu. Mi wani taki wan sani even snel abra wan brada fu unu, brada Dalfour, Rinaldo. A man meki wan ongeval esde na Sranan, den man, a man ben hori wakti na wan fu den bigi bedrijf na Sranan. Dan den man overval a bedrijf, overval a man, den man tai a man hori, den man skopu a man, du ala sortu sani nanga a man. Yu sabi toch, di mamanten a man bel mi, èn mi taigi a man san mi waka fa a mu go du, èn a sani de erg, erg na Sranan, den man hori tu goontapu gi a man ini a man fesi. Brada disi Dalfour Rinaldo, you know, go kon betre ensesi, anga mopo iti a tranga, a trauma san a waka ini en, want a ben de wan gevaarlijk, wan ernstig sani san miti a brada tide, dati mi bo taki even, ferstan, dati un kan sabi taki wan fu brada, wan sani psa nanga en, maar a de oké, ala sani de bun, maar a de ini wan trauma now, de skin pikinso, maar a o mopo uit en. Dati wi si taki, sonten, sonten sani e psa, èn sonten, sonten a firi e kon taki, ei, luku bun, luku so, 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 ma a sani de un musu arki na un skin. Dati na wan belangrijk sani toch. Sonten wi e taki sani, èn sonten un no sabi san wi e taki. Ma efu un arki unsrefi, èn un volg unsrefi, dan sonten ala den sani disi, problema, furu problema no psa. Want un sabi wan sani, altijd problema o psa. Altijd, altijd, altijd un o kisi test. Altijd wan sani o de. Ma yu mus suku dati yu mopo uit en wan fasi san yu skin altijd o taki nanga yu. Èn san mi wani taigi un, brada sisa, un mus sabi wan sani, yu skin, den firi san e mopo uit yu na 100%. Den sani san yu e taki son leisi, a no yu e taki, na konfo e taigi taki luku, no go dape, no du disi, no du dati. Du so, waka so. Mi no e firi, dape na yusrefi. A no wan sma o kon taigi taki luku, no du dati. Dati mi wani taigi un, brada sisa, taki un mus sabi taki a grontapu, un leki libisama, na unu srefi e poti un sonten ini fuka. Yu ferstan? Ini fuka. Na leki sonten, sonten yu go na wan waka, yu go na wan prei toch, yu go na wan wenti prei. Wan konfo prei, wi e taki witi, konfo prei. Dan yu dape, dan den man prei wan poku, wan Kromanti. Den man e prei a Kromanti. Yu skin e degedege. Ma ondro a tenti, ala sortu fuka e sani ondro a tenti. Sma e bari, ala sma e lolo a doti. Sma e lolo a doti. Yu skin e degedege. Yu skin e bigin seki, seki. Dan yu yere wan sani taigi yu taki, gwe yara, no tan dya, a no yu sani, gwe, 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 gwe. Brada sisa, dan yu mapa, yu mus gwe, yu no mus tan. Ma sonten, sonten, efu den sma nodig yu uit, toch, dan yu no mus gwe. Omdat san ede, mi o taigi un wan sani dya, brada nanga sisa. Sonten sani e psa pe konfo mu waka kon, kon yepi. Bika sonten, sonten fuka de. Sonten, sonten un no sabi taki sonten un go na wan presi, dan plotseling bam, wan sani bari en koko, dan go na doti. Dan a bigin waka na dyaini. Dan waka, dyaini waka heri a, o, a konfo waka ini a heri oso. Lontu, lontu. Dan yu si a grabu wan sani. Dan waka lon lon esi, dan go spiti en trowe. Sonten, sonten, mi o taigi wan sani abra dyaini Kromanti. Sonten, sonten sma no sabi dati a dyaini e bari den koko. Sonten sama si en, ma sonten sma no sabi dati na en. Moro furu te a dyaini o sori yu ensrefi, altijd sonten a wan tigri yu o si. Yu de a busi, yu si en. Sonten, sonten yu kan si en lalalala tu. Ma dyaini Kromanti, a wan heri sortu Kromanti dati. Sonten, sonten, yu leki asi. Arki bun toch. Yu leki asi no e waka fu du noti anga en. Èn no e kon aksi du noti. Te a de na yu, èn no e aksi noti noti. Niet eens wan dropu watra e aksi fu wasi. No, no. Niet eens wan dringi e aksi fu wasi, no. Omdati a dyaini kromanti a wan kromanti san de sreka fasi kaba. Sma no e sreka dyaini. Efu wan sma taigi yu taki a mus go sreka dyaini fu yu, te yu e taki meki a lon. Yu no e sreka dyaini. Dyaini no e sreka. Dyaini na leki fa a de a de. Daarom te yu go, arki no. Te yu go, toch, brada sisa, go sreka, toch, sonten a dyaini, efu a obia si taki a dyaini mus waka kon, èn moro furu a dyaini e waka kon. Dan a man dati e waka kon, dan sonten a o aksi fu wan prodo. Yu ferstan? Dan a obia o no aksi, a obia sabi sortu prodo a musu gi na dyaini. Omdati sanede a dyaini e kruderi ini a dungru nanga na obia sama. Èn te a man dati e waka kon, brada sisa, un mus sabi wan sani. A man dati no e waka kon meki bari. No. Dyaini no e meki bari. Dyaini no e bari leki fa yu e si den. Ho, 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 ho. No. No. A enigste bari san o meki, san fa den tigri e meki so. Oh, kande sonten yere. Dan piri en tifi meki syen tifi. Yu ferstan? Dan yu si a go a waka tapu en, a fadon go a, a no fadon, a saka srafi go anga en kindi go a doti. Dan a bigin waka. Dati na a fasi dati na lalalala te a e waka kon. A lalala fasi fu en. Yu ferstan? Lalala fasi fu en. Ma un sabi wan sani, leki fa un sabi taki iniwan konfo e taki. Iniwan, no wan konfo no e kon. Wow. A e seki ede nomo. No, no. Iniwan konfo e kruderi nanga saka fasi. Omdati te a kon sonten so kon taki, kande a kon taki wan tu wortu nomo, dan a gwe. Èn dyaini no e tan langa. No, no. Wan dyaini noiti, noiti, noiti e tan langa. Te a kon a du en wroko, a gwe so, fip. Yu ferstan, brada sisa? Daarom un sabi, dyaini no e go suku. Dyaini yu no e abra. No. Èn yu no e prei gi en. No. Want efu yu e prei gi en, a kori yu o kori yusrefi. Yu ferstan? Want mi o taigi wan sani. A kromanti disi san den kari dyaini, a no taki wan na ini obia a sidon. No. Sma abi den. Ma yu no e si den. Yu no si den taki yu go na wan dansi, yu go na wan konfo prei, dan den man prei dyaini, dan a dyaini. Dyaini no e waka kon so. Dyaini, awinsi omeni prei den man, ya, dyaini no e waka kon. No, dyaini no e waka kon. San fu du? Bika un sabi wan sani. Wan dyaini, te yu si a waka kon, a wan wroko a e waka kon du. A no e kon meki komedi. No. A no e kon meki komedi sori sma san a e nyan. No. A no e du a sani dati. Un ferstan, brada sisa? A di don di un sabi, te un e si sani sonten, aksi unsrefi san un e si. Want un sabi, konfo no de nanga komedi. Konfo no de nanga show. No. Den no de nanga den sani, yere no, a kromanti, a dyaini, no de nanga show show sani. Want a man dati a atibroman. A man dati kan poti en srefi na srefi patu nanga a dyebri kromanti. So a man dati, so dati a man dati dan. A dido, dido, mi o taigi wan sani. Te wi e taki abra dyaini, a lespeki na fasi. Te wi e taki abra dyaini, dan sonten, sonten wan man abi aksi na fa den e kari en, na primisi fu taki abra en. Verstaan? Bika mi o taigi un wan sani. Taki dyaini, a no trobi pe a de, efu wan fuka de, dan a si a fuka o tyari dede, o tyari mama problema. Dan a no trobi fa a de, dan a waka kon. O no o bari. No. Te a kon so, a tapu en, a go a doti kaba. Na a si fu ensrefi no sabi skreki taki san e pasa anga en. Bika gewoon so na, gewoon na brup, a doro, kande dape ini a oso, a de ini a oso e snapu, a no trobi sortu presi a de. Wan fuka, a go a doti, a go teki a sani kaba. A no trobi sortu dyaini. A no trobi sortu dyaini. Direct. Dati na a man dati. A man no trobi efu yu a famiri, efu yu a no famiri. Wan sani mu de, a o go teki en. Èn un sabi wan sani. Unu san go a prei, konfo prei, san si wan dyaini, bari kon, dan a go tapu en kindi. Dan un kan sabi, un kan, efu un ben denki, efu un ben luku bun, efu un kan prakseri, taki te a dyaini e kon, no wan konfo no de ondro a tenti. Te a dyaini waka kon, ala konfo go sidon. Un sabi san ede? A no taki den frede fu en. No. A no taki a gaani so. No. Ma na respeki san den e gi en. Bika en na basi fu busi. Yu ferstan? En na wan basi fu busi. A dido dido. A dido dido. Yu no si no wan konfo ondro a tenti e dansi. No. No, no. No wan tra konfo no de ondro a tenti. Dan na a basi dyaini waka kon. Èn ini famiri mi o taigi un wan sani. A no taki yu a feifi, yu a 10, no. Kande yu a tu, kande yu a dri. Èn leki fa mi taigi unu na fesi, un mus sabi wan sani taki, den man disi, a no leki taa dyebri, a no teki taa a opete, a yaw, a e bari te a e waka kon. A e meki wan lo bari. No, a no a konfo disi. Srefsrefi. Te famiri sani de, den e si dan den e waka kon, dan den e dansi even, dan den no e tan langa. Dan den e gwe a waka. Taki kaba. Daarom, te yu yere fu dyaini, yu no e yere dyaini prei. Efu yu yere wan dyaini prei, a wan falsi wan. A wan falsi dyaini prei. Bika se, yere no, bika leki fa mi taki, brada sisa. Daarom te den man e prei obia, obia. Konfo prei. Yu mus luku, sonten, sonten, te yu e si wan konfo, den man e prei konfo, wan konfo, kon taki a Apuku gado, kon taki a Kromanti, a dyaini. Den man prei feifi, siksi, se, yu kan prakseri wan weri de dyaso. Wan weri de dyaso. Luku, a no gafa mi e gafa, ma yu abi son konfo, konfo, te mi e taki konfo, man san e naki dron. Konfo ben. Te den man e prei obia, te den man e prei konfo. Dan yu si den man taki bup, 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 dan den man stop. Dan den man bigin bup, bup, dan den man stop. Omdat san ede? A so den konfo disi e waka, den konfo trutru kon, a no kon, kon, no, trutru kon taki sani so man. Te konfo e waka kon, te den man e, te yu e prei gi konfo. Dan yu e prei en wan fasi. A no leki san den man e prei tide, tide van de dag. No. Luku, sonten, sonten, a leki den Kromanti. Leki fa wi e taki tide abra dyaini. Wi ala sortu fromu e psa. Pe den man e manipuleer soso fromu, soso law. Te wi e taki abra dyaini, wi o go doro nanga dyaini. Un ben taki kon so go over abra poku de, poku de, te den man e naki obia, konfo. Mi o sori, mi o taki en fa a de. A no taki den e waka kon anga gitaar, anga piano, anga ala den sortu sani dati. Na anu fini, anu dron. Den no yere dati den mu singi wan singi bijna omeni minuten. No. Na bam, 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 brap, dan den stop. Dan den bigin bam, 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 dan den stop. Dan baka kande den man singi kande dri of fo. Want te yu e go suku, te yu e go, mi a buku. Te yu e go prei gi wan kromanti. Te yu e prei wan, fa den kari en, wi e prei ala kondre. A no kan taki yu kan prei wan singi omeni ten, omeni ten. No, no, no. Bika te den sama sreka na a fasi. Te yu bigin bali, na kon taki, kon te yu bali, kon taki, mi a wan go a se mi o, mi a wan wasi a kwa kusu anana, mi go a yaba o ese baba. Dan te yu bali kon aki se na mi ana. Dan te den man naki a bubu, na singi wan san a bali, dan a konfo waka kon kaba. Na yere na singi kaba. Dan a dron. Efu den man prei na dri, fo, feifi, dan a konfo no e waka kon. Dan a katapu tu. Dan wan sani no, a konfo, a sma no e kisi na konfo, a konfo no e bata tapu a sma ede. A dido dido, te yu e gi prei tu. Den gi kromanti prei. Èn kromanti na faya faya. Te yu e yere kromanti, kon taki te yu e singi kromanti miti. Den man taki den Isriman. Den man na faya faya den man e opo kon. Omdati san ede, te yu e troti, yu e troti na a fasi fu kari en kon. Bika te yu e troti ini wan konfo, yu e troti na lespeki fasi anga saka fasi. Te yu naki wan, yu naki tu, a mus waka kon. Yu naki dri, a e waka kon. Dan te den man bari wan singi, dan den man e stop, den man e singi, bam, bam, dan den man e stop, dan den man e singi, kande a sem singi, dan den man bigin wan tra kromanti singi. Want yu no kan prei singi a sem singi over en over en over en over, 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 over. No. A no so a e go. Un mus sabi wan sani, te wi e taki abra dyaini. Dan un mus sabi taki, efu yu wani e bari tapu yu ede, dan yu mus sabi taki yu na trutru. Yu a waktiman. Yu a fetiman. Fu a famiri, a no, yere no, brada sisa, mi o taigi wan sani dyaso, mi sabi wan sani dyaso. Te yu abi wan dyaini san e bari tapu yu koko, yu mus sabi a no fu yu. Na fu a bere. Want un mus sabi wan sani, na dyaini. En, solanga a si wan problema, efu a no de dape, efu a o kisi en, o poti en na un ede. O sori en a si taki, so e psa, so e psa. Yu mus go dape, go na oso, go na a famiri. Go sori a famiri. Efu a sani de a lontu, a klari. Daarom sonten, sonten brada sisa, un mus sabi wan sani san mi o taigi un tide. Te wi e kisi boskopu, sonten a no fu unu. Sonten na fu a famiri. Te mi e taki famiri, yu sisa, yu brada, yu omu, tante, ala sani. Èn sonten, sonten, efu yu de bun nanga wan sama, krin, a sma de krin nanga yu, yu de krin nanga a sma, dan sonten yu kan kisi boskopu te ogri de nanga sama. Bika a dyaini, un mus sabi wan dyaini, a dyaini e lontu ala presi, leki fa un sabi tigri, na ala sei e waka. Ma a abi en gangu fisi, pe a e lontu. A san mi wani taigi un, brada sisa, taki, sonten, sonten, leki fa mi taki a bifo, sonten, sonten, yu sabi a de yu, sonten yu no sabi. Wan ten yu o kon, dan yu o si en, dan yu o bali kon a kondre. Sonten, sonten, a wan fuka de, dan yu o waka kon. Ma un no meki fowtu noiti. Taki sondru wen, yu go trowe watra tapu wan nen, of yu go meki wan sama busri yu wan fasi, taki den o busri en. No. No, no, no. A enigste fasi te yu e busi a man ati, na wan obia. Bika un teki sreka nanga den tra obia sama, nanga basi, nanga yorka, nanga bakru. Den taa soni na a basi fu a wroko san abi fanowdu, dan dape yu o si en. Ma efu a no a noti fanowdu, dan a basi no o si en tu, a no o kan waka. Ferstan, brada sisa. Soso te a de wan obia, yu abi fu busi en. Sonten na afu, sonten yu abi fu busi en, sonten no. Ma efu a de, ambu waka, ati bun yara, ati bun. Efu a de gewoon nanga yu, a no, yu na wan obia no e bari koko, dan so, dan yu no abi fu du noti gi en. Solanga, sonten, sonten, ati bun yara san mi o taki. So, bika te yu go a busi, sonten sama e si taki den kisi boskopu, dan den de a busi. Wan prapi de. Of den de wan oso yu a busi. Wan bigi sama e meki wan prapi nanga watra. Dan efu na bigi sama e wasi yu, of e wasi ensrefi na a busi kaba, dan sonten, sonten yu leki asi no abi fu du noti. Bika saide, san pasa yu e si du kaba. Èn sonten wi libisama, brada nanga sisa, a no ala, leki fa mi taki ala leisi, a no ala leisi san yu e si ini boskopu yu abi fu go du. No. Bika leki fa mi taki, a konfo e busru yu kaba ini a dungru. Nana tata e busru yu kaba ini a dungru. Dan sonten yu e si fa den busru yu, èn fa den busru densrefi. Dan yu leki libisama, leki konfo, leki yorka, no abi fu du noti. No, no. Srefsrefi. Wan sani pasa, den meki den sori yu dati den du en kaba. Taki yu no abi fu go du noti. Ma sonten yu aksi srefi taki fa mi o sabi. Dan mi o taigi yu fa. Èn dati na wan sani san wi leki libisama, wi e libi en. Yu kan, yu kisi wan boskopu tide, yu e si taki yu sidon fesi wan tobo. Yu e si a wiri, ala sani, den man e sori den wiri, krinkrin. Ma krabasi sidon ini a prapi, of ini a tobo. Yu kisi a boskopu, yu taki, oké, a boskopu mi si taki, o wasi musu wasi. Yu no du noti. Yu kisi baka wan wiki, yu kisi a sem boskopu baka. Dape yu sabi taki yu mus opo go du dati. Èn wan sani, brada nanga sisa, san wi e meki e fowtu, e fowtu srefi altijd. Ala leisi wi e fowtu srefi nanga a pisi tori disi. Efu a dyaini sori taki luku so, yu no musu go na wan libisama fu wasi yu. Want den konfo sori yu kaba san yu musu du. Na a dyaini sori taki luku, tyari mi go a busi go wasi. Luku a prapi dape, luku den wiri disi mi poti na watra. Klari kba, noti moro. Èn yu no mus go, èn te yu si dati, brada sisa, yu no mus go denki go poti so. Efu yu si a prapi, yu abi dri wiri nanga en. Noti, noti moro. No go prakseri yu wani go poti so, yu wani go. No, no, no. Na san a dyaini sori, a dati yu abi fu go du, go ini a busi go wasi. Ma sonten, sonten wi e prakseri yu abi go poti so, yu abi go poti so, yu abi go di. No, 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 no. Of wi abi go a wan obiasama, meki a obiasama meki a watra gi yu. No, dape yu e afrontu yusrefi. Dape yu e gi a konfo, yu e poti a konfo wan fasi. Want a konfo sori lala taki a so yu abi fu du. Yu no mus go na no wan sma. Efu a obia, a konfo kon taki so. Efu a konfo ben sori tru yu mus go na so wan sma, dan yu ben kan sabi. Ma moro furu, brada sisa, te wi e si konfo e sori wiri, watra, du dati. No du no wan tra sani. Yu no mus go denki tuku taki fa mi o go du, fa mi o go du en. No. Èn dati na wan sani san wi e afrontu srefi furu. Fa mi o go du ati? Angri e kiri tu. San yu o go du? Yu no go teki a brede fosi. Te yu teki a brede, luku ini a kaisa, san mi o poti ini a brede go doro. A no so yu o bigin du. Of angri e kiri, san yu go du? Go ini a ijskast, luku san de ini a ijskast, of yu o poti wan san yu o bigin bori. Yu no sabi san yu o bori, ma yu o bigin feki wan san yu o bigin bori. A no so. Na neks so, te a dyaini, te a konfo kon sori wan sani, yu mus bigin. Yu no mus go waka lontu, waka lontu go denki san mi o du. No. Want dan mi, leki fa mi o taki. Na te wan sani de. Te a dyaini kon, yu no man hori en. Na leki fa yu si tra sma e hori konfo. Te a dyaini e waka kon, yu no man hori wan dyaini. Taki yu o kwinsi yusrefi hori en, a no mus kon. No, yu no man hori en. Pe so. Dan kande yu o kan kwinsi a sma neki. Dan yu o hori en taki a no mus kon, want yu no sabi san o psa. Èn wan sani, brada sisa. Noiti yu frede te yusrefi o waka kon. Want dati wi e du, brada sisa. Wi e frede taki te a konfo kon san o psa. No, na te yu o waka kon. Na dape a sani de. Bika na yu e waka kon, na a konfo e waka kon, na yusrefi. Yu wani si fa yusrefi e du toch. Èn daarom di de du, yu mus aksi yusrefi taki, ei, te yu waka kon, luku mi e begi lespeki fasi waka kon, dati mi kan si ala sani, mi kan yere ala sani, mi kan ferstan ala sani. Èn no kon tumsi hebi. Ferstan, brada sisa. Dati na den wortu san un altijd mus sabi, san un mus taki. Na taki na lusu fu yu. Ferstan, brada sisa. Èn dido, brada sisa, san mi o taigi unu tutu. Efu wi e kon sonten, sonten, yu abi fu go piki wiri. Yu no fu frede. Want kande yu e prakseri yu mus go tan a busi weiwei go teki a wiri, no. Kande leti fesi a busi, yu snapu so a wiri dape, bika den konfo sabi fa den mus tyari a wiri kon gi yu. Den srefi o tyari en kon na yu fesi. Daarom di de, te a dyaini o sori ensrefi tu, brada sisa, a no meki yu skreki. No, no. Kon plotseling yu wani sribi, yu e sribi, yu wani boskopu san den e teki, èn un man ati bun. Den man e, a konfo, a dyaini e teki tyari go sori. Èn sonten tyari go sori ini a pranasi pe yu hanka, ini a pranasi, ini a bere san de. Yu ferstan? Ini a bere pe a de, sonten, sonten dan un sori taki, ei, anga a mati disi mi e waka tu. Dan sonten, sonten den e si kande wan manu of wan uma of wan ingi snapu na en sei. Dati wani taki, brada sisa, taki na a konfo disi san e waka nanga en, a den tu man disi e waka a pasi. A no taki a moksi, no. Den waka samen, den man e taki abra moksi. No, no. Daarom, brada sisa, a heri sani fu konfo kon miti dyaini, toch. Fu ala den konfo san de, no wan fu den no e du ondro gi a trawan. No. Den alamala e lespeki densrefi. Bika den alamala, leki fa un sabi, iniwan konfo na obia. Bika iniwan konfo abi sabi. No wan no de san no abi sabi. Leki fa a dyaini dape de, toch, brada sisa. A sabi fu en na fu puru. A no trobi sortu sani dape tapu, san de tapu a sma. A no trobi efu wan yorka, efu wan tyiman, wan bakru kon poti en na a fasi de. A bakru. Te a kon fu gwe, fu kon teki tyari gwe. A no e meki onderscheiding. A no trobi sortu dyaini e waka nanga yu. Want iniwan dyaini, a makti fu en na wan. Den alamala abi a wan makti. Yu ferstan? A krakti fu den man. A sabi san Nana Tata gi den. Toch, brada sisa. Te a man dati waka kon fu puru wan ogri. Wan sani san wan sma seni gi wan trawan. Wan, kon mi taki wan yorka, wan bakru san wan sma seni gi wan libisama. Dan a problema. Of sonten, sonten yu abi taki dati na yorka san ben bari tapu, a sma san ben de na libi, den konfo fu en, toch. No go a, kon taki dan a yorka no go a sabana. Dan a yorka de e waka nanga den konfo, dan a yorka de e meki problema. Sonten, sonten, wan ala sortu fuka e sani nanga a sma dati. Dan san e pasa now? Dan a dyaini disi e kon fu hari, e puru en. Sondro, sonten sama abi fu wasi yu. Fu poti na a fasi, ma sonten yu abi fu puru na yorka disi. Efu yu no o puru en, dan soso dyugudyugu e psa ini yu oso. San a yorka de. Want sonten a yorka e waka nanga den, leki fa mi taki, sonten a yorka e waka nanga den konfo. A no bo wani go a sabana ofu sonten a libisama dati dede wan fasi san a no so Nana Tata ben poti en. Ma di libisma anu, dan a yorka disi, of di libisama, a yorka disi tan baka, yu ferstan. Dan ala sortu fuka fuka de ya, sonten na heri famiri e tyari bruya kon. Dan sonten te a dyaini de, dan a dyaini kan de kon waka te a famiri luku. Na so, na so, na so a e pasa ini a bere, bika a yorka disi dan a waka nanga den tra konfo. No, brada sisa. A dido dido. Son leisi pe famiri, dan mi o taigi wan sani, brada sisa, tu, wan tra sani tu. A bigi sani fu lusu famiri problema na a kruderi, a konmakandra fu a famiri tyari kon. Ma tide, a no tide, omeni ten now, a de so taki fu tyari famiri kon na makandra na wan mama problema. Mi no sabi, na wan mama problema. A sani disi a wan bigi fuka, wan mama fuka. Sonten a konfo e poti en so fa a de. Ma sonten na a fasi fa den sama ini a bere de. Kande son wan fu den skoro go teki den poti wetiman ede, den poti wetiman san den ede, den leisi wantu buku, dan den kisi wantu fa den kari papira. Dan den papira san den kisi ini den anu, want a wan gewoon papira, yu ferstan. Dan den prakseri, dan den koni moro a tra, moro den fa a tra fasi fu a famiri. Koni, koni. Den no wani bemui srefi anga a pisi famiri san no abi tumsi, san no kisi papira na ini den anu. Ma den sama e fergiti wan sani. Na papira, a no Nana Tata gi yu en. A sani san yu go teki a skoro, a no Nana Tata gi yu en. Èn ini wan sekonde a kan opo a yu anu. Yu ferstan? Èn den man gi yu nen, taigi yu, gi yu titel, yu na doctorandus, yu na ingenieur, ala sortu sani. Ma a no Nana Tata gi yu. Na libisama. Libisma e kori yu, e meki yu denki taki de, a dido dido mi o taigi wan sani, tan brada sisa, wan brada sisa, wan sani. Taki libisama e manipuleer. E wani meki scheiding tussen libisama anga libisama. Efu yu leri, yu na wan, yu de tra fasi. Efu yu skin krin, yu na wan tra fasi. Efu yu kleur blaka, yu na wan tra sani. Efu yu kleur bruin, yu na wan tra sani. Ala sortu sani libisma poti tapu a grontapu. Fu scheiden wi libisama. Fu meki wi libisma feti anga unsrefi. Ma ini a konfo, a scheiding dati no de. Konfo no sabi kleur. Konfo no sabi ras. Yu ferstan? Èn dape, èn te yu abi konfo, te konfo de na yu, den konfo fu yu de na yu, Kromanti, Apuku disi. Na a makti, na sabi san den disi abi. Èn waka nanga yu. Èn a nen san Nana Tata gi den, no e broko, yu no kan priti en puru. A dido dido sonten sonten. Te yu e si konfo, a presi e waka kon. Dan alamala e kon, den brasa den ori, den seki den anu, den respeki densrefi. Bika den sabi taki a no trobi sortu pe yu kmopo, efu yu kmopo a Sipaliwini, of yu kmopo a Para, wan Kromanti, wan dyaini. Na wan dyaini. A tongo san e taki na wan tongo, san e taki a Sipaliwini, èn san e taki a Para. A no taki a tongo fu Sipaliwini nanga a tongo Para e verschil. No, verschil no de. A Kromanti tongo, verschil no de ini en. Na wan tongo. Yu ferstan? Want yu no kan de wan Aukaners, den e taki Aukan, den e gwe te na wan tra presi, den miti wan tra Aukan, dan te yu e taki Aukan tongo, Aukan dati e ferstan yu. A no kan. Onmogelijk. Ofu kon poti en so. Of yu go a yu dansi poli, yu kleri lekti. A yu si krikri so. Den e go a taa boven Suriname so wan presi. Den e miti wan tra ukaman, a ukaman dati e si dungru dungru. Dan yu o taki, ei, a man dati nanga a man dati e verschil. No, wan verschil no de. Yu na tongo. Yu na si, ma yu na tongo, a verschil no de. Yu na weri san sma e feri, a verschil no de. Un mu sabi taki, un no meki sama manipuleri unu ini a fasi fa yu e luku, ini a fasi san yu e taki, ini a fasi san papira yu abi. A verschil dati, a manipulasi dati, un no mu poti en tapu un ede. Want mi o taigi un wan sani taki, te a yorka kon naki yu ede panya, dan na trobi efu wan Hindustan, efu yu a wan Krioro, na trobi wan Hindustan snapu a yu fesi, dan a abi wan dyaini. A Hindustan dyaini no luku taki a wan kafri dyaso, mi no yepi en. No. A dyaini e go a wroko direct. Insgelijk. A dido, dido, mi sabi wan sani san mi wani taigi unu abra sani disi taki. Wi leki libisama, den konfo san Nana Tata poti gi unu, no e meki no wan difrenti taki disi dati. Sanede Nana Tata meki ala sortu ras? Mi no sabi, mi no go aksi. Mi no wani sabi. Èn dido, dido, mi o taigi wan sani. Noiti te wi kisi wan sani na ede, altijd wi go abi wan, wan sabi fanafu a pikin to pikin go to wan sabi ala sani. No. Bika sonten, sonten sani yu mus sabi, san yu no musu sabi. Sonten sani de san yu abi fu si, èn sonten sani de san yu no abi fu si. Dati taki, yu no mus sabi ala sani. Bika efu yu sabi ala sani, sonten, sonten yu kan kelaw, sonten, sonten yu kan go du sani san yu no musu du. A dido, dido, mi e kon baka tapu a sani san mi e taki altijd, taki konfo noiti o meki wan libisama skrifi wan buku abra en. A no de. Obia buku no e bestaan. A no de. Wan obia no meki yu skrifi san a sabi. Noiti. Èn leki fa a dyaini dape de. Te yu kon nyan wan sani toch. Want te yu nyan, yu kon nyan. O no taigi noiti san, pe a sani o waka gwe, san a du nanga sani. O kon legi uit taki ai, mi du so, mi du so, mi du so. No. Te a dyaini kon, a dyaini teki go grabi, ha, nyan, nyan, nyan. Wan tweri a go a beki wan olo, dan digi spiti dape trowe. A kaba. A dyaini no e kon baka kon ferteri san psa. Suma e waka kon na a obia, a fesiman. Dan en o kon taki taki luku, wan yorka ben de, ma a dyaini kon nyan mi teki tyari gwe. Ma a dyaini, en no e kon a fesi yere. En no e kon. O no kon. No, no. Te a du a wroko a gwe kaba, na trobi, na en o tori ya ini a dungru. En sori a basi taki luku, so mi du, so mi du, so mi kaba. Un ferstan toch, brada sisa? San mi wani taki dyaso, son konfo e du den wroko, te den du, den e gwe. Èn son fu den, te den du, den e de dape ete, den e snapu, dan den e gi tori, dan den e taki san den du. Èn sonten, sonten, wan konfo e waka kon, dati kon de sonten, yu no sabi a konfo dati srefsrefi. Wan sonten, sonten a konfo no wani sabi, wan no meki yu sabi suma na en. Efu sonten, sonten, a wan konfo san kon pete so. A wan konfo san, san Nana Tata seni kon gi. Maar fu sabi tu san na konfo dati, sonten yu no sabi. San mi e taki dya, san dyesi na rommel mi e taki, ma no rommel. Omdat san ede, brada sisa, son konfo de san libisama no si. Son konfo de san libisama no si, no sabi. A konfo e bari tapu yu ede, sonten, sonten. Èn moro furu, sonten na obia den konfo dati e waka. Taki sonten yu o aksi na a basi taki, ei, sortu konfo waka kon dyaso, kon du a wroko disi. Sonten a kan de a dumakama. Sonten a kan de a loko. Bika un sabi a loko na a dumakama den waka wan. Ma sonten a kan de wan, want te mi e taki dyaso abra, sonten yu no sabi, dan leki mi. Sonten mi no sabi te mi e wroko suma waka kon, kon du a wroko. Èn mi no wani sabi suma waka kon. Omdat san ede, ini na obia, yu abi ala sortu konfo. Èn alamala e du wroko. Èn alamala abi den sabi fu den. Èn alamala abi den ten. Èn alamala abi den yuru anga den. O ten den waka kon, o ten sortu sani de na den fu wroko. Dan sonten efu yu go denki taki, ei, mi mu sabi san dape, san dape. No, mi no sabi. Solanga a wroko du na fasi, a kaba. Mi no abi noti sabi moro. Solanga a luku koti. Daarom te mi e kon luku, brada sisa. Sonten mi e ferstan san e psa, ma sonten mi no e ferstan geen woord, geen kaas, noti. Leki libisama, leki obia no meki spotu yara. Obia sabi san e du, ma libisma leki mi no sabi. Èn mi no wani sabi. San ede mi wani sabi? A no mi e du a wroko. Leki yorka. Daarom mi wani taigi wan sani. Sonten a de fu sabi, èn sonten a de no fu sabi. A moro bun no sabi. Want dan yu o go denki taki, ei, san mi mus go du, san mi du so, mi da, na, no, no, no. Èn dape na sani dati fu kon sabi a rutu fu en. A dape libisma e kon bigin bruya. A dape libisma, wan leki fa a dyaini e waka kon. Yu wani kon sabi no, ei, san a dyaini e weri, san a dyaini e dringi, fa a dyaini e wasi. Ala sortu sani yu o bigin suku suku, san yu no mus go suku, brada nanga sisa. A dape un wani du sani, ma un no musu du. San mi e taigi un, brada nanga sisa, efu yu sabi a dyaini e bari koko, no du noti. No go proberi noti, no go waka suku noti. No go a wan obiaman taki a mus wasi, a mus wasi a dyaini, of yu wani bai disi dyaini. No go du den sani dati. A no wawan a dyaini wan. Iniwan konfo. Bika yu o bigin wan sani, yu o du sani san no musu. Yu o waka go a presi, go aksi sani, èn dan ala den rommel, den obiaman san de tide van de dag, den man o taigi taki, ya, yu mus go dansi gi a dyaini, ya, yu mus go du so gi a dyaini, ala sortu sani den man o waka taigi yu. Dan san o pasa nanga yu, brada sisa? Yu o go fromu yusrefi. Èn yu no mus go fromu yusrefi zomaar. Yu no mus go poti sani ini dyugudyugu san yu no mus poti yusrefi. No, no. Omdat dan wi o taki, ya, ma mi wani de bun nanga den konfo, mi wani du ala. Leki fa mi e taigi un, brada sisa, wan sani. A no taki konfo, a no taki yu wani de, yu wani du bun nanga konfo. Na fa yu e tyari yusrefi, na dati na bun, fa yu e tyari yusrefi, na dati na bun sani. Na fa yu e bribi yusrefi, dati na heri sani. Yu no abi du noti noti. Solanga yu e bribi, ala firi san yu e kisi, yu e du, yu e nyan, yu e dringi bun, yu e firi switi. Wan sani de yu aksi, yu kisi a sani. Yu no abi du neks moro. Èn fu wan dyaini, yu no abi du noti noti. Noti noti. A fu dyonsu, a fu arki yusrefi bun na a fasi, dan kaba. No wan prei prei disi dati, taki yu mus go gi prei. Mensen, of yu mus go wasi omeni watra gi a dyaini. No. No meki sma law yu nanga den sani dati. No meki sma law yu nanga den law disi. Yu mus wasi disi, yu mus wasi a puku, yu mus wasi a kromanti, yu mus wasi ala, yu mus wasi a leba, yu mus du so fa. Sonten, sonten mi o taigi wan sani dyaso. Kande wan fuka de nanga yu. Ma a fuka san de na yu na wan tyin sani san yu musu du. Of wan sani san yu mus taki nanga yu mofo. Yu mus du, a dati wan. Want un mus sabi wan sani, brada sisa, mi o taigi un wan sani dyaso. A wroko srefi san wan obia e du. Son leisi na 5 minuten dan a du kaba kaba. Ma na voorbereiding, na bigi sani. A voorbereiding fu yu leki a wan san waka kon tapu a obiasama, dati na wan bigi sani. Want efu yu bereid yu voor bun na fasi, te mi taki bereid yu bun fasi, efu yu kon bribi tapu yusrefi, kon ferstan tapu yusrefi, kon lobi yusrefi èn arki na yusrefi, a wan bigi sani. A wan fala bigi sani. Want efu den sani dati no de, winsi yu waka go na wan obiaman, èn efu yu ati takru, efu yu e hori sama feyanti. Brada sisa. Dan winsi yu go na wan obiasama taki go, yu mus du so, mi mus du so, mi mus du so. Wan gaan obiasama, wan tru obiasama o bigin te yu taki yu mus wroko na yusrefi, yu mus bigin wroko na yusrefi. Te yu bai psa kon na mi. Solanga yu no du so, du so, du so, yu no kan kon na mi, bika mi no man yepi yu. Mi no man yepi yu. San mi wani taigi un taki, brada sisa, a heri sani fu konfo de ini yu anu. Yu libi de na yu eigi anu. Yu libi no de na obiaman anu. Te yu go na obia, a obia o luku yu taki, oké, yu kon, ma dan kon luku fa a de na yu, fa yu waka kon tapu. Fa yu waka kon tapu di yu waka kon na mi. Yu ferstan? San ben de ini yu ede, sanede yu kon na mi. Ma un no meki spotu. Te a obia aksi dati, a obia sabi kaba sanede yu waka kon. Ma wan yere fu yu mofo, sanede yu waka kon. Want a wani sabi a tru san yu o kon taki. Efu yu kon taki, ei, wan tigri ben lon, wan dyaini lon, wan tigri lon na mi baka. Dan a obia aksi, fa a tigri ben, ma na sanede yu lon. Ala sma taki ya, tigri o nyan libisama. Maar un no sabi taki ini konfo tigri no e nyan libisama. Te yu si a tigri e lon na yu baka, dati sonten sonten a tigri wani kon tron wan nanga yu. Sonten a no kon, a e kon te yu taki luku a mi dyaso. Ma wi e lon, wi e lon, wi e lon. Te yu wiki sweti te, yu wiki sweti sweti te. Ma dan yu no man noiti. Wi e aksi unsrefi, sanede mi lon, sanede mi e lon, fu sanede? Wan sneki e lon na yu baka, yu no sribi, yu e lon, no. Yu mus snapu, wan manengre e lon na yu baka, yu mus snapu, yu no mus lon. Ma wi e frede toch. Wi e frede, a sneki kan beti mi. A tigri kan nyan mi. A manengre kan fon mi. No. Yu mus feti toch. Yu mus snapu luku taki san o psa toch. Snapu luku èn luku san o psa. Na leki un wani sabi ala sani toch. Ma wi e lon te wi sani e lon na baka. Ma sanede un wani sabi dati te wi e lon? Sanede mi e lon? Ma tra sani un wani sabi. Ei, san a dyaini e weri? Sortu empi a dyaini e weri? Sortu bruku a dyaini e weri? Un wani sabi. Ma te a dyaini e lon na un baka, dan wi e lon. Ma un no e aksi unsrefi aksi taki, wakti, kon aksi. Sanede e lon na mi baka? Ha? Dati na sani toch. Son sma e taki, ya, ma te yu e sribi, no, yu no sabi. No. Te yu sribi, brada nanga sisa, te yu e go a doti, te yu e go a presi nanga den kon fu e teki yu go a presi, yu de a krin. Un no sabi dati, no? Den no sabi, no. No. Un de a krin. Èn na so yu mus meki yusrefi ini a krin te yu de, fa yu de dape, dan unu sidon e arki na mi. A so yu mus poti den denki dati ini yu ede. A na so, efu yu e denki so, te yu e gwe, den kon fu e kon teki, na so yu o prakseri. Ma efu yu de nanga degedege nanga yusrefi, toch, yu de nanga fromu nanga yusrefi, èn denki ala sortu sani, dan te yu de kon teki, dan den sani so miti yu. A den problema di so miti yu. A dido dido, unu san de, san e lon, te a tigri e lon na un baka. Èn te un e feti nanga un ini un sribi, un mus sabi taki Son leisi na ogri, èn son leisi a no ogri. Èn dido, dido, winsi sortu feti yu e feti, yu mus suku altijd, a no yu mus suku. Yu mus feti altijd fu wini. Èn yu sabi san ede, yu mus kon sabi tu san ede yu e feti. Luku brada sisa. Ala sani, toch. Wi libisama abi en leti ini un anu. A no trobi o fa a de, a no trobi o tranga a de. Ala sani na ini yu anu. Èn a bribi musu de, want yu no kan bribi tide, tamara yu no e bribi moro. Tide yu de e taki so moi, tamara yu e kosi. Dan baka wantu moni dan yu de fei. Dan yu wani kon lafu ala so sani, yu wani meki sma fergiti ala sani. Tide yu e kosi frow, bla, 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 disi, dati. Yu e kosi sisa, bla, bla, bla. Tamara, ei, fa yu de sisa? Vrouwtje, fa yu de? Te yu wiki mati, vrouwtje, fa yu de, ala. No, no, no. Yu mus go taki san pasa. San ede yu kosi mi? San ede yu gi mi bigi taki? Yu no mus go denki taki a sma mus kon lafu nanga yu. No. Yu, efu yu sabi taki, a no taki yu sabi, yu sabi 100% san yu du no ben du bun, dan yu mus go aksi pardon. Want yu sabi wan sani toch, brada sisa. A no yu wawan konfo. Wi alamala abi konfo. Èn wi alamala abi firi. Èn sonten kande yu prakseri taki yu tranga. Ma yu no sabi taki a trawan moro tranga èn a trawan moro ogri moro yu. Yu ferstan, brada sisa? Den bigi sama fu en ogri èn abi furu sabi. Ma dan yu e prei, yu e prei yu poku. Go kon, go kon, go kon. Ma yu no fergiti. San yu du, na a trawan no fergiti tu. Yu e prei fergiti, a trawan no e prei fergiti. Na tapu wan dei te a kon, dan a bigin taigi yu sani, dan yu no mus kisi atibron. No. Want na sani san yu du, san yu e du go doro, san sma e swari ala leisi. No, wan dei a o kon a doro taki no, mi no e swari moro. Sonten yu si, sonten konfo e bari, hei, hei, hei. Yo. Dan yu e taki, san pasa, san pasa? A no taki san pasa. San yu du, a dei a konfo waka kon now, dan taki bika a konfo no man hori en moro, a yorka kon weri ede, a konfo kon weri ede. Dan yu o yere fu konfo fasi now. Want te a libisma e taki yu no wani bribi, dan konfo waka kon, konfo kon sori yu, konfo kon warskow yu. Efu yu go doro so, disi o pasa, dati o pasa. Yu ferstan? A dido, dido, brada sisa. Taki un no meki fowtu te yu kon tapu yu konfo. Un no meki fowtu taki te yu kon tapu yu leki libisama. Noiti no si taki, noiti go denki taki yu bigi moro wan trawan. No. Noiti go taki ya, yu skoro moro a trawan. Noiti go feni taki yu na wan tra sortu ras, yu betre moro wan tra fasi. Of yu e luku tra fasi. Of yu a so wan wrokoman, yu a difrenti. No. Ala den sani disi san de tapu a grontapu, mensen. San wi libisma e du na manipulasi. Bika Nana Tata, san a gi unu, a gi unu yorka nanga konfo, a gi unu bun nanga ogri. Dan a wani taki wi teki na bun fasi. Te un teki a bun fasi, un alamala e libi switi nanga unsrefi. Un man ferstan unsrefi na a fasi. A dido dido, un mus sorgu wan sani, taki bribi tapu yusrefi, lobi yusrefi, èn waka na a pasi san Nana Tata poti gi yu. No, no, no beri, diki, olo gi libisama. Noiti proberi fu taki takru abra libisama. A no bun. Sorgu taki yu ati krin, yu anu krin. Sonten wi e suku, sonten wi e proberi. Un no mus proberi, un mus du. Wi na no, un no man du, un no man de 100%. No. Un alamala abi fuka. Un alamala abi 80% kande bun ini unu. Ma 20% ogri de ini en. A so disi mi o taigi unu. No proberi fu du 100%, bika yu no man tron 100%. Yu no man, a no de. A dido dido mi wani taigi unu tu tide, brada sisa. Unu san sabi taki dyaini e bari koko. No go suku fu du noti gi a dyaini disi. Libi ala sani leki fa a de. Efu a waka kon, a kon kruderi nanga yu, kruderi na fasi. Ma sonten a fu luku bun. Ferstan? Trutru. A dati mi wani gi unu tide tapu a dei disi. 17 oktober 2021. Disi ben de a program Akomfo na wi sani, brada sisa. Ik ben niemand anders dan Guno Vient. Obiaman Guno Vient. Kantasi obia. Titi na obia nen. Yu e bari wan bigi odi, bigi odi. Dan mi o bari ala den sma dape tapu YouTube anga Facebook, wan bigi odi. Adelisha, lespeki, lespeki. En dan gaan we helemaal naar boven. Dan gaan we naar Mar 77 Win, odi, odi. Heida Emmanuel, odi, odi. A sani seko baka tena loktu sei baka. Orlando Steinbach, odi, odi, dape na ini België. Rachiel Schenkers, odi, odi. Ivan Weibers, odi, odi. Sheila Klas, odi, odi. Olivia Ivans, odi, odi. Navo, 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 navo. Pe mi mus go ya so. Luc Babel, odi, odi. Lespeki nanga sakafasi. Ya, Olivia Ivan uit Zuid-Limburg. Marion Dorsa, odi, odi. Omtouw, odi, odi. August Favorus, odi, odi. Jim Lawrence, dape na Tata Kondre. Frans Cairo, odi, odi. Rambax Amas, odi, odi. Divine, odi, odi, in Amsterdam. Granny Marjorie Sprenger, odi, odi, granny nanga lespeki nanga sakafasi. Dan gaan we Sheila Klas, Cairo Gambir, odi, odi, Lijon, odi, odi. Kenneth Pinas, dape na Utrecht, odi, odi, yu anga famiri fu unu, lespeki. Letitia Gorein, odi, odi. Gerald Ford, odi, odi, granny nanga lespeki fasi. Doreen Acton, odi, odi. Ronald Banel, odi, odi. Mi arki a tori, brada, brada, mi o taki nanga brada, odi, odi. Zaida Klas, morgen ga ik, mi no sabi san mi abi tamara tapu mi scherm, mi no sabi sortu luku mi abi tamara. Omeni luku mi abi, kon luku even. Want dan kan ik morgen. Ik heb twee morgen. Mensen, den luku fu tamara gaat gaan. Alles gaat gewoon door, mensen. Noti no e spotu, noti no e trowe. Oh, even, Sheila Klas aksi dape over a Kromanti stellasi. A Kromanti stellasi, meeste geval is na opete Kromanti. Èn furu Kromanti no wani was tapu a doti gewoon, den wani snapu altijd tapu wan stellasi. Ma moro furu na a opete den bai wasi tapu na stellasi. Èn te a e kon, a e bari, son leisi a e bari dyompo boven fu a stellasi kon na gron. Dati na a opete Kromanti. Maar het gebeurt niet altijd. A no altijd, a no altijd, mensen. Bayo dape na ini Frankrijk, odi, odi. Sheila Banel, odi, odi. En dan gaan we Carmelita Held, odi, odi. Moi, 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 moi. En Henry Donan, odi, odi. Zentja Garden, odi, odi. Moi, moi, moi. Melan van der Veer, moeder dape in Zwolle. Johnny Karen, vader Ricardo Bremi dape na Utrecht, odi, odi. No, Bremi de na Groningen. Ya, ya, ya. Marceline Leita, odi, odi. Mundo Mundo dape in Rotterdam. Gili Gili, fa fu yu nanga Weli, anga boi fu yu, respeki. Melan van der Veer weer. A soso lobi. Grani, grani, grani. Donko Peroti. Nef. Nef, fa fu yu. Nefje, nefje, fa fu yu, ala dape bun, bun, bun. Donko, Donko, Donko. Gili, Donko de. Donko, fa fu ala sani. Efu ala sani bun, Donko, yu o si un tra yari. A Sranan kondre. Makaila, odi, odi, lespeki, lespeki. Dape na ini Holland kondre. Deni Koya, odi, odi, wan lespeki. Te yu abi wan sidon presi san ankra, yu musu leri fu arki a go. A sa de, a sa de, a sa de. Yu musu arki altijd na yusrefi. Altijd, altijd, ai, a do. Cecilia Bernard, odi, odi, ya toch, te yu sabi, a no te yu sabi, te yu, na wan sani tu, te yu sabi konfo, mopo a posu, kai yu, bari en koko. Èn winsi a no bari en koko, yu mus sabi taki altijd yu mus de na a fasi. Èn a moro furu, te yu si a bari kai koko, yu mus sabi taki yu musu arki èn yu mus de scherp. Bika te a konfo kon, dan a bari tapu yu koko. Dati taki a konfo ben kon kaba, a konfo ben tyari boskopu gi yu kaba fu sori wantu sani. Èn di a e bari en koko now, dan yu musu arki yusrefi bunbun fasi, dan yu mus poti yusrefi na a fasi. A sa de. Dan gaan we terug. Heide Edhard. Odi, odi. Lespeki, Mayana Nana Ama. Odi, odi. Heide Edhard, odi, odi. En dan gewoon Mimi Bent Pikei, odi, odi. Giovanni Acton, odi, odi, brada, lespeki nanga sakafasi. Real Kenjub Reggie Ramel, odi, odi. JV, odi, odi, brada Fafi, ala sani bun. Lespeki, lespeki, grani nanga sakafasi. Efu ala sani waka bun, mi firi pikin bun, no, tide, a no, sonde na wan moeilijk dei gi mi. Omdat a meisje mi aksi mi dala fu go a wenkri, mi sabi o langa mi o tan a wenkri. Maar in elk geval, morgen ga ik, mi de a rust even tamara, mi denki mi o man bel san mi mus, suma mi mus bel, mensen. Abi pasensi. Olivia Sahadiu Singh, odi, odi, grani sisa, lespeki. Reggie Becker, odi, odi. Henna Lenger, odi, odi, sisa. Lespeki, lespeki. Marialfa Friesde, odi, odi. Met Olivia Sadeusin. Sonja Burstam, odi, odi. Nesta, Nesta, odi, odi. Lespeki, sisa. Tuti Jenke, odi, odi. Eindhoven, lespeki. Elman Don Bigi Papira, odi, odi. Power Bigi Wan, Power, Power. Diane Reichardt, odi, odi. Frekko Slager, odi, odi. Lespeki, lespeki. Yvonne Young, odi, odi. Sandra Jefferson, odi, odi, grani, lespeki. Yana Lenger weer, odi, odi. Mas 77 Vin, odi, odi. Loy Loy Koning, odi, odi, dape na Aruba kondre. Adelicia, odi, odi. Ralph Keba, odi, odi. Robert Bakbord, odi, odi. Caroline Rupran, odi, odi, dape na Sranan kondre. JAE, odi, odi. Grani, grani, ala sama. Haide Edmund, grantangi man, eki no bia nanga teti. Kind Girl Arnhem, odi, odi in Arnhem. Kind Girl, is na Kind Girl in Haarlem, in Arnhem, odi, odi. Wan switi dei, go moro fara, wan bigi odi vanuit Kauna, odi, odi. IM Geis, odi, odi. Dag August, Ricardo Menches, Hiwat. Doko baka, mi fende do yena, respeki brada sisa. GD, Muslim, Resound, odi, odi. Doko pede tu weer, respeki, respeki. En brada, a sma disi aksi mi san wan dumakama e weri leki gudu. Brada sisa, mi wani taigi wan sani dyaso. Te wi e taki abra dumakama, o, un mus de voorzichtig. Brada sisa, te wi e taki abra dumakama. A nengre kondre obia disi. A moeilijk tori. Wan dumakama, hey, no abi prodo. No, no, no. A nengre kondre obia disi, no abi prodo. Brada sisa, no meki sama poti un a law. Te a dumakama waka kon, efu a dumakama tutu, e bari a koko. Voorzichtig. Voorzichtig tapu a dumakama. Omdat zij de, efu wan sma taigi taki a wan dumakama, ma no tyari noiti a tori fu a loko kon, dan yu kan sabi a no tru. Èn wan dumakama mu taigi yu tru, brada sisa. A yu wan leki asi sabi yu abi. A yu wan sabi leki asi. Èn te un waka kon kon sori ensrefi na gi yu wan. Èn te un waka kon tu, sonten yu no sabi dati a en, solanga yu no go begi. Kon sabi a tru fu en, pe a mu, bika a wan gaan gaan obia, mi taki a wan obia. A wan muilek sortu obia. Te mi taki muilek, a man disi a makti fu a Adumakama, brada sisa. A fasi fa e kai tapu, a no gewoon taki de a waka kon taki ai en na Adumakama. No, brada. Brada, a man disi a wan, yu mu abi skin gi en. Yu no mu swaki. Te mi taki swaki, geestelijke, mental, yu mu bun gi en. Want te a man disi e kon, a seki san e seki yu kon, a e waka kon, a fasi fa a e du. A fasi fa a e poti yu heri skin, ala den bonyo, ala den skrufu fu yu, ala den sani fu yu e lusu, direct, direct. Èn fosi a kon, dan a luku a e kon fosi. Èn te a e kon, a tyari bun sama. Te a e waka kon, a no e taki nenge kon no. No. Te a e kon, a e taki a tongo fu en. A no Kromanti. No. A no Kromanti. A no Apuku tu. No, no. Brada, mi o taigi wan sani, a wan muilek konfo. Leki fa a de, a no abi noti fanowdu. Brada, no meki no man taigi yu taki mi abi gudu fu en. No, no. No meki sama taigi yu taki go weri krosi gi en na fasi. No, no. A man dati, a wan syabruku e weri tu. Sonten sama e taki Adumakama a bakru. Ma no bakru yara. Bakru e prei fu en. Furu, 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 altijd. Un luku bun. A dati mi wani gi unu, brada nanga sisa. Un luku bun. Brada di aksi mi a sani dati. Marlon Davids, odi, odi. August Favoris, odi, odi. Ya, brada, mi o mi ati, mi piki a piki fu yu. Dan so, brada, sisa, mi wani bari wan odi, wan bigi odi tide tapu a sonde bakana disi. Ik was niemand anders dan Gino Vient, mi na Titi, Titi na mi. A so a de, a so a de, brada. Dan mi wani bari wan dape, wan bigi odi pe un de na ini Sranan kondre. Abra watra, pe un de, mi e bari un dyaso uit New Jersey. Wan bigi odi, odi, èn un abi wan bigi dei. Den wan san mi no kari nen, mi e bari wan odi tu, èn mi e gi un grani, mi e gi den konfo fu grani nanga lespeki fasi, di un tyari un kon arki na program A Konfo na Wi Sani, èn kon arki na Titi nanga Nana Tata, bika na en e poti a mofo fu mi fu taki. A so. Odi, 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 mensen, prettige dag. Èn un no musu fu mandi teki mandi dati mi no bari unu. Mi no kari unu, bika un seni furu sani kon gi mi, ma un abi pikinso pasensi anga mi. Ma mi o du ala fasi san Nana Tata e gi mi a krakti fu du san mi abi fu du. Ma un hori pasensi anga mi. Brada, sisa, mi e bari wan odi. Odi, odi.